Lefatshe ke la Jehova le tsohle tseo lona. Lefatshe le ba ahileng ho lona, hobane o le thehile hodima mawatle, a le tiisa hodima bodiba. Ke mang ya ka nyolohelang thabeng ya Jehova, ya ka dulang sehalalelong sa hae? Ke ya matsoho a senang molato, ya pelo e hlwekileng, ya sa inehelang leshano, ya sa hlapanyeng ho ya thetsa. Motho ya jwalo o tla bona tlhonolofatso ya Jehova le ho loka ho Modimo, mmoloki wa hae. Ke eo kabelo ya ba itlhahisang ho ena, ba batlang sefahleho sa hae, Modimo wa Jakobo. Phahamisang dihlooho tsa lona menyako, lona menyako ya ka mehla. Le phahamise ho tle ho kene Morena wa kganya. Morena wa kganya ke mang? Ke Jehova ya matla, ya sa sitweng ke letho, Jehova ya matla ntweng. Phahamisang dihlooho tsa lona menyako, lona menyako ya ka mehla. Le phahamise ho tle ho kene Morena wa kganya. Morena wa kganya ke mang? Ke Jehova wa makgotla, ke yena e leng Morena wa kganya.